Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asón añárar adoror bái ókkol? Acá gorí onora ziyánत asón bála asón. Aijja añí kissú endilla onorar muúntu hotá share goijjum, bout kittún gaa tokkor lagibo, bout kittún gaa furibo de tákibo. Mor báiyain, onorare beci dhoilla gorí, bout dhoilla gorí video ókkol banaiyí, bout dhoilla leadership ókkol añárar kempottún aái guzori giyói. Toi onora kempor mazé zara leadership añárare loi kolon, onora kempor mazé leadership ore bondo goró. Añárattú refugee kempor mazé hono leader dorhar nái de héndilla time aái giyói goi. Tuáñra leadership zodi bona foredde óile onorattún zegun member ókkol asé, member ín loi uggwá Arkanor mazé gúri so. Añárar maa bonor uore, añárar bái boindor uore hondilla zulum soledde Arkanor zobinor mazé, ínore ekka gorí onora son. Házaro maa bonor, házaro gura gura masum baccar foran hári loi félaiye Arkanor zobinottú Mog Bormaye. Ínore ekkana focus do. Kempor mazé tuñí cúde bolloke bolloke kempo kempo meeting goródde óile hono halotor mazé ene dec fa no zaibo. Kempo meeting gorí, meeting gorí gorí zodi dec fa zaito, aijja endilla dec házaro añárattú 9 bosór fán aijja refugee kempot táka no foitto. Onorare yíanolla buli hoitó saidde, kempor mazé meeting goródde óile tuñí Arkanor hotáre tuli dóro. Tuñí zibá niki repatriation or hotá loi ene añárare iyat gorí dór, ín añárar hono halotor mazé impossible. Añára honodin e Mogor hátor mazé añára honodin repatriation óitam no, no óiyum. Onora yó dit no faribá. Onora añárare yíanore uán gorí dibar no son, ziyán niki añárar azadi zindigi ziyán fai, ziyán niki Arkanor zobinor mazé maribá ze, moribá ze, ziyán dec fai, híyan hoó de azadi dec. Añára yíanor tar no sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.